La Pèira Levada. Aquela Pèira Levada, que se tròba lai, just a la limita de la comuna de Pruna, de Senèrgas e de Sant Feliç. I a bèlcòp de personas que se demandan, mas enfin, de qué fa aquí aquel fotral de pèira, que sai pas quant pesa. Cossí es vengut aterrir aquí, dins un terren que i a pas que de pèira de causse, cossí aquela pèira de granit es venguda aquí? Un còp èra, los ancians nos racontavan que quò èra la Senta Vièrja, que quand èran en tren de construire la glèisa, en particulièr lo portal de la basilica de Concas, que aviá volgut participar e aviá pres aquela pèira d'alhurs dins un terren granitic, l'aviá metuda dins son davantal, dins sa falda, e arribava presque a Concas. E quand arribèt a Lunèl, quauqu'un li dièt: «Ma paura femna, n'a un briu qu'es acabada la glèisa de Concas, e lo portal en particulièr.» Ò! E sus aquò, lachèt son davantal, sa falda, la pèira tombèt aquí. E i es demorada, i es encara.